Hello guys, poila sobke salam janai di ase. Aji tu hoile toh PM internship scheme laga kinaka apply kuribo. Etu tu hoile jua kali para start kurise etu portal khula toh. Etu karne official portal te jai kena kinaka registration kuribo, etu la opor te ami koi dibole ahi na ase. To ekelog sabo. Yate orange color para di kena thaka tate youth registration koina ase, etu ke click kuribo. Etu ke click kura piche te aro next interface eneka dikhai dibo. Yate register youth koi kena page tu eneka khulibo. Eneka kurise koile mobile number fill kuribo yate. Etu karne Aadhaar card te link kura mobile number yate fill kuribo. Eneka kurina I confirm ke tick kurina submit button ke click kuribo. Ena submit kurise koile next te yate apuni la phone te aha OTP fill kurina submit button ke click kuribo. Ena kura piche te consent page khulibo, tate tick kurina etu agree ke click kuribo. Yate update password koina olabo, apuni laga password yate create kuribole ase. Etu tu hoile minimum eight character yate banabo lage. Etu tu hoile small letter aro capital letter bi, aro tate special character koi, hash nishina, at the rate nishina, etu khan nishina apuni tate aro etu bi lobo. Aro one digit number, mane eni 1 2 3 kuntu wala hoile bi fill kurina ami yate example likhina di ase. Etu nishina apuni yate password tu create kuribo. Ena kurina niche te new password etu confirm kurina submit button ke click kuribo. Eneka click kura piche te next page ena khulibo, candidate profile koina. Yate eKYC main etu ase, DigiLocker te eKYC kuribole olabo. Etu eKYC tu ena kuribo. Etu proceed with Meri Pehchaan etu logote click kuribo. Etu ke click kurile eneka page khulibo, PM internship scheme koina. Apuni yate Aadhaar fill kuribo, ena kurina niche te text enter kuribo, ena kurina next ke click kuribo. Next ke click kurise koile yate UIDAI laga OTP ahibo, etu fill kurina continue ke click kuribo. Ena click kura piche te DigiLocker laga consent page khulibo. Tate right side phale select all thakibo, etu ke tick kuribo, kurina allow kurina ase niche te, etu button ke click kuribo. Aro next page ena khulibo, personal details koina. Etu sob personal details tu fill kuribo, yate ki necessary ase etu personal details te fill kuribo. Aro next page khulibo, tate permanent address ki ase etu sob tu apuni la document hisab te fill kuribo. Aro next te current address, etu current address bi apuni kote bohi ase etu laga fill kuribo. Ena kurina save and next ke click kuribo. Click kura piche te aro eneka dikhai dibo. Yate send OTP, yate OTP fill kurina verified ke click kuribo. Etu piche te aro next page eneka khulibo, education qualification koina page khulibo. Etu ke apuni laga education qualification ki ase etu sob yate fill kuribo. Etu sob fill kura piche te save and next ke click kuribo. Etu click kura piche te aro candidate profile koina aro bi page khulibo. Tate yes no dikhi na ase, tate click kuribo. Profile tu thik ase koile yes kuribo, no koile no kuribo. Ena kurina save and next ke click kuribo. Save and next ke click kura piche te aro yate language certification experience koi kena aro page khulibo. Tate my skills, etu apuni laga ki ki kurise, apuni kam kura khan, apuni laga experience khan, sob office laga training nohoile alag ki ki training te apuni pari kena ase, ITI te hoile bi alag training khan apuni Microsoft Office te computer ki ki khan sob training apuni ki khotom kurise etu yate fill kuribo. Ena kurina upload certificate ke click kuribo. Etu my skill etu sob apuni laga experience khan fill kurina certificate ke upload ke click kurile eneka interface dikhai dibo aro yate download resume kurina dikhai dibo. Etu piche te aro next page khulibo. Tate Sob fill kura khotom kuri kena complete profile ke click kuribo. Click kura piche te apuni etia toh login kuribo koile toh apuni update kurina thaka password, email ID, mobile number etu khan para apuni next te toh login kuribo pare koina apuni khan ke etu system toh eneka registration kuribo. Register kuribo koile toh eneka system jabo. Hoile bi apuni khan next page khula time te detail para janibo paribo. Hoile bi apuni khan ke eneka system te register kuribo pare. Etu PM internship scheme toh koi kena dikhai di ase. Kiman jon para saise bishi khushi paise. Aji karne emani. For more updates sai thakibi Tanaka Tech.